Assalamu alaikum. Aijja February 15 tarík, 2025. RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tuli diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Bangladece hátiyar ókkol banaibálla border elakattú doriyar laine beca beci luwa saman ókkol golat de asé. Te luwa híin loiyóre main bum ókkol, drone loiyóre fela de bum ókkol ódde, ódde oinno hátiyar ókkol banar mazé estemal goré de. Te luwa híin Bangladeci kissú maincé bec dam di besi fare de hátolla hítara luwa ókkol mundur hésaire doriyar saide bot loiyóre fósaibar ham ókkol goré de. Yiántu Teknaf 71 hoó de uggwá news or mazé uiththé de hoilla buli hoilé, arekzon maincóre 30 ton luwa loiyóre Bangladecor Coast Guard e dóijje de híyan. Héndilla beca beci luwa ókkol yar ek bosór age lóti Mongdur mazé golar híin beciccá Monnifara, Hatangja ódde Kayukhalir mazé golar de. Hé luwa híin loiyóre main ókkol banaiyóre lorair mazé estemal goré de. Mog bagi ókkole beciccá yá beta bet ókkol far gorar. Híyar baade Rohingyattú hári loiyé de goru moc ókkol far gorar. Mog bagi ókkolore modot goré de híin óilde kessú Bangladeci oboido ham goré de manúic ókkol. E Mog bagi ókkolore ebabe modot goré de híyan óilde ítara cókticali óiyore Rohingya woton wafesi onor mazé boro babe fatari bonibar halot asé. E Mog bagi híine Rohingyare Rohingya buli no mane. Hítara óde óde Bormar hókumotor dhoilla Rohingyare decót hísabe no maniyóre Bangladeci manúic buli dabi goré. Rohingyar hátiyar dóijje dhai ókkole ettefak onor baade kempor bútore honó ek hoda fasad no accíl. Yiántu abar ekka ekka fozzator matá óiye, ói aiyé de híyan dehá giyé. Yiántu kemp 4 nombor uggwá maincóre suri mari mari felaiyé. Suri mari óilde uggwá dolor manúic, zibar nam Arifulla buli hoó, ekkán sádaron hotá loiyóre. Ei Arifulla íte kemp 4 nomborottú uggwá maincóre suri maijjé de. Suri háiye de manúic mori giyé goi. Híyar baade kemp 4 nombor, 3 nombor, 14 nombor, kemp 8 i hoó de elaka inor mazé yó fitna fasad goríballa sinta báfa goré hoó de héndilla yó hóbor nil óiye. Rohingya ókkol loi ezzon loi ezzon, ezzon loi ezzon fitna fasad gorér en hoilé Rohingyar bol hom fori zaiboi de. Híyar baade ducmone bol faibo. Ducmone ziyán sar híyan loi faribó. Hétolla buli fitna fasadottú hár uggwá maincóttu dure táka foribó. Kempor mazé ze maincé fitna fasad goríbo híba Rohingyar ducmon ar Mog bagir adde Rohingyar ducmon ókkolore bol diya manúic buli hoiyóre mani luwa zaibo. E hotágan Rohingyar murubbi ókkole hoór, Rohingyattú bol bañdí ettefakor sáte ducmon loi zuddo jihad goríyore nizor otónnan loibálla cesta gorá foredde, fitna gorá foredde noó. Fordanocin maa boinindore Mog bagi ókkole bolotkari goijjé de endilla mamela beca beci asé. Keu cormo hoi no farer, kessú doro gori hoi no farer. Kintu beca beci zulum goijjé de héçe bútottu tura mara hóbor ókkol nil óiye de. Busidong ódde Monduttú kessú kessú manúic Bangladecor mazé fósar giyé de asé. Héçe kessú maincóttu e hóborgan nil óiye de. Yiántu Busidong cóor elakattú aiccé de uggwá maiyafuaye video zoriya boyan diyé de hondilla hoilé, hítara Busidong cóorottú ekzonor fisé 15 lak tiya diyóre Mondur mazé aiyér de somot Mog bagi ókkole maiyafuain ókkolore alok gorí ek zagar mazé dhahai nigiyé goi. Héçe bútore 12 zon hásá asé, Rohingyar maiyafuain asé. Hé maiyafuain hínore Mog bagi fañs zone miliyóre sibi dóriyóre bolotkari goijjé. Híyar baade hítarare Busidongor 5 nombor rekka foijjonto aniyóre foósai diyé. Kintu abar aró 10 lak tiya dukabazi gorí loiyé. Kintu abar Mongdu Busidongottú asá zawa goré de, dó foijjonto ani foósai diyé. Kintu abar Mongdur hé saide Zamboinna farar mazé aniyóre foósai diyé buli hoiyé. E Zamboinnar mazé foóiccé de hítara noolar loiyóre hotá hoiyóre Bangladecor hé saide faraiyé de híyan boyan diyé. E Mog bagi ókkole bolotkar goijjé de héçe uggwá balek no de maiyafua foijjonto asé. Hítara beremir sáte addán fotor mazé zulum goijjé de. Endilla mamela beca beci Rohingyar uore soli giyé goi. Kintu Rohingyattú gairot nái, ettefak nái, ducmon loi mukabel goríballa takot banaibar kucíc nái. Lidar bonibálla, sordar bonibálla, gaddar bonibálla ezzonor age ezzone duraduri gorédde asé de. RRB Soiyod Funor cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.